Ĩtina wa ngalĩko ya atongoi ma Kenya Kwanza kaũntĩ ya Makueni kũmenda atongoi ma ngalĩko ya ũlei kũkwatana na silikalĩ nĩ kana kũkwata maendeeo o ũndũ ũmwe na kũeka kwĩta President William Ruto masyĩtwa, mũyumbe wa Mbooni Erastus Kĩvasũ nĩwamasũngĩa kwa kũmatavya mo ta ngalĩko ya ũlei maikũlea maendeeo maitwaĩĩw'a Ũkamba, ĩndĩ maeke kĩla ngalĩko yĩtye kĩvĩla kwa nzĩa syayo. O ĩngĩ Kĩvasũ nĩwamenda ene nthĩ kũmethukĩĩsya ateti ma silikalĩ mooka kũla maĩ na mayosa kyonthe kĩla mekũnewa, ĩndĩ mayĩthĩwa me oĩ ĩvindanĩ ya ũsakũani. Titus Makau ena ĩlivoti. Aineenea kũya wodinĩ ya Tũlĩmanĩ, Kĩvasũ nĩwaneena ndeto ila ikwoneka kwelekela ateti ma Kenya Kwanza na ala methĩĩtwe maikũlya ene nthĩ kũkwata silikalĩ mbau nĩ kana kũkwata maendeeo, vala woneka aitũma ũtũmani kwĩ mũandĩki mũnene wa ũkui wa nzevenĩ Mwandu Terry Mbaika kũtũngĩa President William Ruto mũvea nũndũ wa maendeeo, ĩndĩ atetea mũũngamo wa ene nthĩ ala makwataa mbau ngalĩko ya ũlei, vala wakũlya ateti ma Kenya Kwanza kũnenga kĩla ngalĩko ũthei wa kũtwaĩĩsya ũteti na nzĩa syayo kĩeleelonĩ kya kwosa kĩvĩla kya ũsakũani wa mwaka wa 2027. Na nĩenda ũkũtũma wakomana na president witũ, ũmwĩe andũ ma Mbooni nĩmekũ appreciate nũndũ wa kĩla ũmekĩte kya lelũ, na ũimwĩa nĩtũ appreciate nũndũ wa project ila ingĩ syonthe syĩ vaa Mbooni. Vau no twĩkĩtwe nesa. Kana ti w'o ĩndĩ? Mũyĩw'a mũyoi? Kwoou enda ũkamwĩe andũ ma Mbooni nĩmatũnga mũvea vamwe na mheshimiwa woo. Na ndyasya kĩĩ mũkwasya, ekai ĩw'a wĩa. Kyo kĩĩ kĩtetĩkĩtye kĩĩsa ũnewa mũndũ. Kwoou ĩsĩlai nzĩa ĩla yenyu, naitũ tũyĩsĩla ĩla yitũ, tũkomanĩe mbee. O ĩngĩ Kĩvasũ nĩwamenda ene nthĩ maikonie ateti o na meva kĩvũthya na kwĩtĩkĩla kyonthe kĩla mekũnengwa, ĩndĩ mavika ĩlevenĩ metũmĩa kĩlĩko kũsakũa atongoi ala mekũmenda ũsakũaninĩ ũũ. Nũndũ o nakwa ĩla nalikile, naisye tujenge Mbooni pamoja. Yo ĩno nditonya nĩ nyoka. Asu mokĩte mũmethukĩĩsye, mamatavye masyĩtwa, na maimwĩa makeeka ata, maimũtavya syĩndũ ila mavangĩte, na mamina ũmũtavya, maimwathĩa. Nũndũ nyie ndimũtonya nĩ nyoka. Sawa sawa. Maimwathĩa, nakwa nooka ngamwathĩa, na tũisonga mbee. Twavika vaaye, twavika vaaye, Ngai akeeka ta Ngai. Sawa sawa. Nyie ndi nũndũ wa ndi mũndũ ngwenda ũsiĩĩa, nũndũ vaa Mbooni twĩ na democracy ya kũneena na kũveeka andũ maitũ. Ndilivoti ya Vilingi wa Mavoo kuma wodinĩ ya Tũlĩmanĩ sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau.